Yeah, good morning. Apa tisanabwere ndi update ya ku Iran, tiyeni ndithu timvere nkhani za ku Malawi, kuti ku Malawi kuti bwanji. Zimafunikatu zokosekosetu. Nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane, ndipo muli ndine Tabi Kamwangala Mwenifumbo. Koma poyamba, nayi mitu yake. Malawi Electoral Commission, MEC, yakana kusamutsa likulu lake ku Lilongwe kubwerera ku Blantyre monga momwe mtsogoleri wa dziko lino a Peter Mutharika analamulira. Mbali zokhudzidwa pa nkhani ya zotsatira zochokera ku ethanol zimene Presscane imataya mosasamala m'boma la Chikwawa zayimitsa kaye m'bindikiro. Ndipo munkhani zina, Times yapeza kuti anthu ali pa chiopsezo cha matenda kamba kakusowekera kwa ukhondo m'misika ya mu mzinda wa Blantyre. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhale limodzi. Malawi Electoral Commission, MEC, yakana kusamutsa likulu lake ku Lilongwe kubwerera ku Blantyre monga momwe President Peter Mutharika analamulira. Kalata imene bungweli latulutsa yatsimikiza kuti ipitiriza kugwirira ntchito zake mu mzinda wa Lilongwe kufikira bwalo la milandu litawunikiranso nkhaniyi. Isaac Salima wakhala akutsatira bwino nkhaniyi ndipo akufotokoza. Mtsogoleri wa dziko lino a Peter Mutharika mwezi wa Okutobala chaka chatha adalamula mabungwe angapo aboma kuti abwezeretse malikulu awo mu mzinda wa Blantyre. Mabungwewa ndi monga ya Malawi Communications Regulatory Authority, MACRA, Malawi Electoral Commission, MEC, Malawi Housing Corporation, amene adawalamula kuti abwerere mu Blantyre, pamene nthambi ya Malawi Prison Service adayilamulanso kuti likulu lake libwerere mu mzinda wa Zomba. Koma ngakhale mabungwe enawa achita izi, bungwe la MEC lidali lisadachitepo kanthu pa nkhaniyi. Mukalata imene bungweli latulutsa, lati litawunikira nkhani yokhuza malamulo oyendetsera bungweli, latengera nkhaniyi ku bwalo la milandu, pamene lamang'ala ku bwalo lalikulu la milandu kuti litanthauzire bwino zimene mtsogoleri wa dziko linoyi adalamula, makamakanso powunikira kayendetsedwe ka bungweli. Bungweli lati likufunanso bwalo la milandu kuti lilipatse chilolezo chakuti pamene nkhaniyi akhale akuyunikira bwino, likhale likugwirira ntchito zake kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Pa nthawi yokopa anthu, mtsogoleri wa dziko linoyu adalonjeza kuti adzalamula kuti likulu lina la nthambi za ofesi za boma zibwerere mu mzinda wa Blantyre, ponena kuti kuyika ofesi zonse mu mzinda wa Lilongwe ndi kupha mzinda wa Blantyre. Ochita malonda adandaula ndi kuchuluka kwa misonkho imene akumapereka. Lachinayi, ochita malondawa pansi pa magulu a Limbe Indigenous Shop Owners ndi Small Scale Business Importers and Exporters Association anakhamukira ku likulu la Malawi Revenue Authority, MRA, mu mzinda wa Blantyre, kumene apereka kalata ya madandaulo. Mwazina, iwo akuti sakukondwera ndi njira yoperekera msonkho wa electronic invoicing system imene MRA ikufuna kukhazikitsa kuyambira mwezi wa mawa. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Atavala zovala zakuda kuonetsa kukwiya kwawo, anthuwa adatseka mashopu awo ndipo adathamangira ku likulu la MRA mu mzinda wa Blantyre, kumene adakapereka kalata yawo ya madandauloyi. Bungwe la MRA likuyembekezeka kuyambitsa ndondomeko yatsopano yotchedwa electronic invoicing system, imene ikulowa m'malo mwa ndondomeko ina imene akhala akuyigwiritsa ntchito ya electronic fiscal devices, kuchititsa kuti ntchito zotolera misonkho kuti ndondomeko yatsopanoyi ikufunikira zinthu zambiri. Achisomo Roger ndi mlembi wa anthu amene amachita bizinesiwa ndipo akufotokoza zambiri. Ndondomeko imeneyi panalibepo, ndi yatsopano. Ifa ndondomeko yakunena kuti katundu wathu tikaoda, tikafika naye pa boda, adzimuyika mu system ya MRA, azidziwa kuti ngati ineyo ndili ma trouser 400, kutanthauza kuti ndilibe mwayi kuti ndikhoza kutenga trouser imodzi kuwapatsa mkolo anga, chifukwa kuti trouser ina iliyonse adziyilonda kuti kodi yapita kuti ndipo msonkho wake walipiridwa motani, pomwe katunduyo ndamulipira kale imene malowa mu dziko muno. Komanso apart from kumulipira pa boda, ndini misonkho yambiri imene ndimalipira ku shop ko. Ndikamalipira rent, ndimalipira withholding tax, so tini misonkho yambiri imene timalipira, and this is a new msonkho umene ukubwera. Chimene tikufuna chichite nchonena kuti apange abolish msonkho umene kwa ife, makamaka anthu a small scale businesses, komanso ife a Malawi faniro ndi nthaka yathu, komanso ndi dziko lathu, komanso wina aliyense akudziwa mavuto amene dziko lathu likudutsamo. Mkulu woona zotolera misonkho ya mdziko muno ku bungwe la MRA, a Grey Balawe, adati akambirana za nkhaniyi. Ngati MRA, petition imene tayilandira, tikakhalano pansi nkukakambirana ma issues amene ali mu petition imeneyo, then kuwayankha. Tizindikire kuti iwowa abwera lero. Inde, system imene kuyamba kuyenda, yamba kuyenda pa 1, abwera lero, nkofunika kanthawi ndithu kuti tikambirane ndipo tione kuti tayankha bwanji. Mu system imeneyi, sikuti nchachilendo kwenikweni, koma nchokuti poyamba tinali ndi EFD imene imangoyang'ana VAT. Tsopano panopo tili ndi EIS imene iziyang'ana pafupifupi misonkho yonse. Abalawi adafotokozanso kuti ndondomeko yakaleyi idali ndi zophinja zina zimene zidachititsa kuti asinthe nkumagwiritsa ntchito ndondomeko yatsopanoyi. Mafumu mu mzinda wa Mzuzu ati salola ziwawa pa nthawi ya chisankho chapadera chimene chichitike kwa Luwinga. Iwo anena izi pa maphunziro a chisankho amene mabungwe a Oxfam ndi Women Legal Resource Center, WOLREC, achititsa. Loveness Lega walemba ripoti limene wawerenga ndi Chimwemwe Maseko. Amndondomeko analimbikitsa amayi kuti adzitenga nawo gawo pa nkhani zachisankho kamba koti iwo ndiwo amalimbikitsa chitukuko mdera. Mfumuyi kenako inayankhulaponso pa nkhani zokhudza ziwawa ndipo anapempha achinyamata kuti apewe kugwiritsidwa ntchito ndi andale pokolezera ziwawa. Tinawauza nyamata ndipo timawuza nyamata kuti dera linoli sitifuna kuti likhale gulu limodzi, dera limodzi limene anthu azinena za chisokonezo, koma likhale gulu malo aonera kuti anthu azinena kuti kumkang'ona kuli mtendere chifukwa cha mmene chilichonse tizichiyendetsera. Woyendetsa ntchito za bungwe la NICE ku Mzuzu, Afrise Mwandira, anapempha anthuwa kuti akalembetse mwaunyinji ndi kuti adzavote komanso kuti apeze njira zomwe zingathandize kuchepetsa ziwawa pa nthawi yachisankhoyi. Nthawi ya kampeni imeneyi kusakhale ziwawa, anthu asamapange maphokoso, makamaka anzathu amene akutsatira zipani zosiyanasiyana kapena amene akutsatira candidate asamakhale ndi phokoso kuyambisa ziwawa kapena kumanyozana. Ife tikufuna pakhale kampeni komanso mavoti akhale amtendere. Mawu awo, mmodzi mwa akuluakulu oona zachisankho wa bungwe la MEC yemwe amayang'anira mzinda wa Mzuzu, Apilani Sinkonda, anati anthu okhawo omwe ali ndi zowayenereza ndi omwe adzawalole kuponya voti pa tsikuli. Okhaokhawo amene analembetsa komanso kuvota mu Luwinga Ward mu chisankho chapita chija, komanso achinyamata amene angokwanisa kumene zaka 18 amene sanakwanise kulembesa mu zisankho zapita zija, anali kuti anali asanakwane zaka 18, komanso mwina pali nzika zina za mu Luwinga muno koma nthawi yolembesa ija zinali zisali mu Luwinga muno, ena anali ali kunja kwa dziko lino koma panopa ali mdziko lino ndi ali mu Luwinga Ward muno, amenewo ndi amene angathe kulembetsa. Kalembera wa anthu omwe adzavote adzayamba pa 31 Januwale ndipo adzatha pa 6 Februwale chaka chino. Pali chiyembekezo choti mlingo wa simenti uchuluka pa msika pamene kampani ya Portland yatsekulanso nkhokwe yake mu mzinda wa Lilongwe. Kampaniyi inatseka malowa chaka chatha, koma mkulu wa kampaniyi wati Portland Cement yatsekulanso malowo pofuna kuthetsa vuto la kusowa kwa simenti. Brenda Kayo ali mu mzinda wa Lilongwe. One. Oh, yes. Beautiful. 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 Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. We have officially opened. Mkulu woona za ntchito a Violet Vilili ati pakadali pano kampani yawo ikukwanitsa kupanga simento okwana matani 1.1 miliyoni pa chaka omwe ndi okwanira kugwiritsa ntchito mdziko muno kwa chaka chonse. Iwo atinso pali lingaliro loti achulukitse mlingo wa simenti omwe amapanga kuti azithanso kutumiza m'mayiko akunja. Tikaona kapangidwe kathu ka simenti, tikaphatikiza ma plant athu awiri, tikutha kupanga simenti okwanira 1.1 million metric tons per year. Balaka yokha ikupanga 800,000 tons per year. Tikaona ndi simenti mwina amene anafunidwira kapena amagulidwira chaka chatha, kapangidwe kathu ka simenti katha kukwanirisa ndithu kupanga supply dziko lonse. Ndichifukwa chake ndi kubwera kwa plant ya new one komanso kutsegula kwa depo imeneyi, tilinso ndi chiyembekezo kuti simenti wina tithanso kumutulutsa ku mayiko ena. Ndipo banki ya National yomwe ili pa mgwirizano ndi kampaniyi yati bankiyi idzipereka ngongole kwa anthu omwe akufuna kuchita malonda limodzi ndi kampani ya Portland pogulitsa simenti. Mkulu woona za malonda ku bankiyi, a Chifundo Kamwinda, ati ngongoleyi ilibe chikole chilichonse kamba kuti akufuna kutukula anthu ochita malonda. Chimene tikubwera nacho, tikubweretsa capacity kapena tene tikuthekera kwa ma customers athu kuwapasa ngongole zotsika mtengo komanso ngongole zosafuna chikole. Chifukwa tikudziwa kuti kwa ambiri amene, especially Amalawi amene akupanga business imene ya cement, ambiri amakhala kunena kuti mwina alibe mpamba kuti aonjezere, azitha kupanga malonda mochulukirapo kuposa kale. So tikunena kuti mukhoza kubwera ku National Bank, tikupasani ngongole kapena credit facilities zotsika mtengo chifukwa chonena kuti you're dealing with Portland, komanso kunena kuti tichosa chikole chifukwa chonena kuti inuyo mukugwira ntchito ndi a Portland. Pakadali pano, thumba lokwana 50 kg la simenti anthu akuligula pa mtengo wa 23,000 mpaka 25,000. That investment is in Balaka plant. Mbali zokhudzidwa pa nkhani ya zotsalira zochokera ku ethanol zimene Presscane imataya mosasamala mboma la Chikwawa zagwirizana zokumana Lolemba. Pali chiyembekezo choti mbalizi zidzakambirana za nthawi imene kampani ya Presscane ikuyenera kupatsidwa kuti ikhale itayamba kupereka chipukuta misonzi. Minda ya anthu ambiri yawonongeka kamba ka zinthu zimene kampaniyi yakhala ikutaya pamalo ena. Mabungwe omenyera ufulu pamodzi ndi anthu okhudzidwa akhala akufunsa kampaniyi kuti ipereke chipukuta misonzichi. A Sylvester Namiwa ndi mkulu wa limodzi mwa mabungwewa la Center for Democracy and Economic Development Initiatives, ndipo akuyankhula ndi mtolankhani wathu Emmanuel Chilemba. Ndiye nthawi ina kwana ndiyoti yochita ndifake timafuna kuti tikhale ndi mulozo. Ndiye bwana mkubwa mwamva ayankhula okha poyera kuna kuti kuyambira Mande tikhala ndi msonkhano umene tipange mulozo kuti kodi nyasi zawo zichachosa liti, kodi ife ndalama zachipepeso tilandira liti? Ntchito imene ikule apa ndiona kuti kodi munthu alandira ndalama zingati, chifukwa zoti anthu akulandira ndalama aliyense akuziwa. Aboma ayankhula, a Presscane awuzidwa ndiponso avomera. Choncho ife tafika pabwino pano, nkhani ija tathana nayo. Kuchasala njoti tiziwe masiku kuti pofika siku lakuti nkhani tathana nayo. Koma ndimafuna ndipereke chenjezo kunena kuti Amalawi tisamatole amene ndikuchita ntchito zamalonda mdziko muno, tisamachite zinthu zophwanya malamulo chifukwa kuti tili ndalama. Ntchito zonse zamalonda mdziko muno zikuyenda fora Amalawi wainaka alipo, tizalemekeza Amalawi. Inunso amene magwira ntchito mu nthambi za boma ngati ku MEPA, ku Water Authority, kaya kumaunduna, muzigwiritsa ntchito malamulo, osati mzibwera mmakampani mwatenga ndalama kuyika mthumba mwanu. Tikusatani, tikupezani. Vuto lili pano ndoti anthu amazunzika chifukwa chakatangale, amazunzika, MEPA ilipo ikuonerera. Ndiye kuchoka pano tilowera kwa DC kula anthu angapo oti alandire chilango, ena amangidwe kumene, ena achosedwe ntchito. In a nutshell, Mr. Namiwa, can you just summarize the end game? Times yapeza kuti vuto lakuchepa kwa malo otayiramo zinyalala ndi kusowekera kwa madzi aukhondo lakula m'misika ya mu mzinda wa Blantyre. Izi zikuyika miyoyo ya anthu pa chiopsezo cha matenda osiyanasiyana. Mtolankhani wathu Daniel Zimba wayendera ina mwa misikayi, pamene malipoti akusonyeza kuti nthenda ya kolera yabukanso mu mzindawu. Malipoti aku unduna wa zaumoyo akuonetsa kuti boma la Blantyre linali ndi anthu 30 pa anthu 58 amene akudwala nthenda ya kolera pofika Lachitatu pa January 28 chaka chino. Akatswiri a zaumoyo amati kolera imafala kamba kakusowa kwa ukhondo pamalo. Koma ngakhale izi zili chomwechi, ukhondo ukupitirira kusokonekera m'malo ochuluka mu mzinda wa Blantyre, makamaka m'misika. Times yapeza kuti zipangizo komanso malo otayiramo zinyalala alimo ochepa m'misika ina, ndipo kupeza madzi aukhondo nako ndi vuto. Adindo komanso ochita malonda m'misikayo akuti akuyesetsa kulimbikitsa ukhondo, koma mavutowa akuchititsa kuti umve udzipitirira, monga mmene a Ruben Mkwate, wachiwiri kwa mtsogoleri wa ochita malonda mu msika wa Ndirande, akufotokozera. Mumsika muno takhazika kuti wina aliyense pa malo ake pamene ali pasapezekepo zinyalala. Pano padakali pano mabini alipo koma ndochepa. Tidakapemphabe a city kuti ationjezere mabini ena. Madzi akumatuluka komabe akumavutira kuefuka mapaipi amene anadutsa ndi akalekale. Mavuto oterewa akuchititsanso kuti zina mwa zinyalala zimene ochita malonda amatolera mu msika waung'ono wa Makata zidzikathera mu mtsinje wa Nansolo, umenenso ndi gwero la madzi amene anthu ena amagwiritsa ntchito zosiyanasiyana. A Robert Chisale, wachiwiri kwa mtsogoleri wa ochita malonda mu msika wa Makata, ati kumbali yawo akuyesetsa kulimbikitsa ukhondo. Chimene tinangokhazikitsa poona kuti mabini a city tilibe, tinakhazikitsa kunena kuti musika muno aliyense pamalo pakhale bini, kuti ino anthu aja otolera zinyalala aja amene amakapanga manyowa akabwera azingonyamula umakhuthula umakasiya kuphiri umapanga manyowa. Tili ndi kuli malo amene Ena amene amatayidwa, monga ngati pali zinyalala zina zimene timati tikazichosa amazitenga, zina zimakatayidwa ngati chakunasoloko. Posachedwapa, mkulu wa zaumoyo m'boma la Blantyre, a Gift Kawalazira, anavomerezanso kuti ukhondo ukuvuta m'madera ena m'bomalo, kuphatikizapo ku Chilomoni, Chilimba, South Lunzu komanso Chileka, kotero kuti ofesi yawo ikuchilimika pa ntchito yolimbikitsa ukhondo. Tipitiriza kukupatsirani nkhanizi zikatha izi. Kupitirira ndi nkhanizi, unduna wa za achinyamata walangiza achinyamata kuti azikhala osamala pamene akugwira ntchito zofuna kutukuka, makamaka pachuma. Mmodzi wa akuluakulu ku undunawo wayankhula izi mu mzinda wa Blantyre pamene amatsekulira maphunziro a achinyamata pa malonda. Thomas Kachere akufotokoza. Amutete ati Youth Innovation Fund inakhazikitsidwa ndi cholinga chofuna kutukula achinyamata pachuma kudzera mu ntchito zosiyanasiyana. Tsiku la lero ndilofunika chifukwa choti boma lakhala likunena kuti ifeyo kuti titukule Amalawi, tikufuna achinyamata akhale pasogolo. Ndi lero taona ndithu kuti achinyamata amene ayambirira kubwera ndi luso lawo loyamba aonedwa kuti amene wali ndi luso, ndipo zimene linanena boma kuti tiyawathandize ndi zimene mukuzionazi. So gulu loyambirira ili lithandizidwa ndi ndalama, koma koyambirira pafunika aphunzitsidwe kuti kodi ndalama angayendese bwanji, kodi iwo ntchito yawo ndi iti, kodi malamulo asa business ndi ati. Mkulu woyendetsa ntchito za National Youth Council of Malawi, a Williot Tulumbe, alimbikitsa achinyamatawa kuti azilimbikira pa zinthu zomwe zingawatukulire chuma. Achitenge kuti ichi ndi chinthu chamtengo wapatali kuti asankhidwa ngati gawo loyamba, ndipo ali ndi udindo oonetsetsa kuti zomwe programu ikufuna zakwaniritsidwa kudutsa mwa iwowo. Cholinga chenicheni nchakuti ife tikwaniritse masomphenya a Malawi 2063, ndipo tikaonetsetsa amene azakhale mu 2063 ndi amene ali achinyamata lero. Ndiye tifuna kuti akhale atenge nawo gawo lomanga Malawi wa 2063, ndipo ntchito yomanga 2063 sikuyamba 2063, ikuchitika lero. Mmodzi mwa opindula, a Kefas Matiki aku Preservery Waste Management ku Balaka, ayamikira boma kamba kothandiza ntchito za chinyamata. So chifukwa chakusankhidwa ndi ku fund iyi, zitithandizira kuti business yathu tionjezere mpamba, tithe kukwanisa kupanga ma products, zikwama zathu, kuti zigulisa dziko lonse la Malawi, komanso zitithandizira kuti tiyambe kuganiza zomagulisa zikwamazi maiko akunja popeza quality yake ndi yabwino. Pakutha kwa masiku awiriwa, achinyamatawa akuyembekezeka kupeza luso pophunzira njira zothanirana ndi mavuto omwe amadza pa bizinezi komanso kuyendetsa bwino kwa ndalama. Mlembi wamkulu wa boma Justin Saidi wayamikira mgwirizano umene ulipo mdziko muno pa ntchito yothandiza anthu amene akhudzidwa ndi njala. Asaidi anena izi Lachitatu mu mzinda wa Blantyre pamene Airtel Africa Foundation imapereka thandizo la chakudya la ndalama zokwana 300 million kwacha. Pali chiyembekezo choti thandizoli lifikira maanja pafupifupi 2000 m'maboma a Blantyre ndi Chikwawa. Thomas Chilaya walemba ripoti limene wawerenga ndi Daniel Zimba. Asaidi ati thandizo limene kampani ya Airtel yapereka likuonjezera pa chidwi cha boma pothandizira mabanja omwe akukumana ndi vuto la njala. Tili osangalala kwambiri pothokoza mabungwe amene akhala akutisapota, kuonjezerapo makamaka ngati tsiku la lero a Airtel Malawi amene anaona kuti chanzeru amvere pempho la President atanena kuti dziko lino lili pa muliri wa njala, pafupi anthu 4 million avutika ndi njala ngati sichitapo kanthu. Taonani mabungwe amene akubwerera akutisapota, anthu akulandira chakudya. Nchifukwa chonso mukuona chimangaso chikutsikanso mtengo, chifukwa choti chakudya chimene anthu amafuna kudya akuchipeza mwaulere. Avutikiranji kumagula chodula? Tikuthokoza kwambiri anthu amene akutisapota, ndipo tili chikhulupiriro kuti zoterezi zipitirira kuti anthu athu, ndipo da President ananena kuti safuna kuti Mmalawi azafe ndi njala. Mmodzi wa akuluakulu ku kampani ya Airtel, Alimbani Ngoma, ati kampani yawo imakhulupirira kuti kuthandiza madera pa nthawi ya mavuto nkofunika kwambiri pomanga dziko. Tikungofuna kufikira kwa anthu onse amene anakhuzidwa ndi ngozi imeneyi, pozindikira kuti moyo wawo ukufunikiranso kwa ife. Mmene timaperekera ma service kwa anthu onse mdziko muno, timadziwa kuti mu nthawi yawo yakusangalala ifenso amakhala nafe, komanso mu nthawi imene akhuzidwanso ndi chipsinjo ngati imeneyi ifenso tikhale nawo, pozindikira kuti tonse tikakhala limodzi ndi iwo komanso iwonso ndi ife, aliyense amakhala kupindula. Sitikupindula ngati business, koma tikufuna tibwenzerese kwa anthu onse amene amakhala kupanga support ma services athu. Ndipo mlembi wamkulu wa bungwe la Malawi Red Cross Society, Achifundo Kalulu, ati bungwe lawo likugwira ntchito ndi DoDMA poonetsetsa kuti thandizo likufika kwa anthu oyenerera. Pakali pano tatha kupeza ndalama yokwana 2.4 billion imene tikuyenda tithandize manyumba okwana, mabanja okwana 3400 kuChikwawa, Blantyre komanso Nsanje. Kuphatikizapo ndi thandizo la lero liji kupanda za anthu 2000, ndekuti ayi, pang'ono pang'ono tikusuntha. Mabanja okwana 2000 maboma a Blantyre ndi Chikwawa ndiwo apindula ndi thandizoli. Padakali pano, bungwe la Oxfam lapereka ndalama zoposa 266 million kwacha kwa mabanja okhudzidwa ndi ng'amba komanso kusefukira kwa madzi m'boma la Chikwawa. Florence Mwale akufotokoza. Kudzera mu pulojekiti yomwe ikuthandizidwa ndi bungwe la Global Affairs Canada, mabanja 1450 alandira ndalama zokwana 184,000 kwacha banja lililonse, yoti wathandize kugula chakudya ndi zinthu zina zofunikira pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Mwa zina, pulojekiti iyi ikufunanso kuchepetsa mtima wodalira pakati pa anthu komanso kulimbikitsa kuti anthu adzitha kukhala odziyimira pawokha. Lachitatu, anthu ochokera m'midzi ya mfumu yayikulu Nkhwangwa ndi Mphamba analandira thandizo la ndalama. Poyankhula pomwe amagawa ndalamazi, mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la Oxfam, Agnes Lupezi Banda, anati iwo achita izi potsatira lipoti la Malawi Vulnerability Assessment lomwe linapeza kuti anthu ochuluka mdziko muno alibe chakudya chokwanira. Ndalama zimene tikuwapatsa zatengera kunena kuti kafukufuku okhudzana ndi misika ya chimanga pano pamuthaona kuti chimanga chakhala ngati chatsikapo, atha kukagula okha. Komanso taganiza zoti tiapatse ndalama chifukwa ndalama ija imathandizira kunena kuti pakhomo paja athe kuona kunena kuti chimene chikufunikira kwambiri ndi chani. Mwachitsanzo, kapena mwina afuna agule mazira ana, mwina ngati mwana akunyentchera akuyenera amugulire chakudya china chake. Ndiye tinaona kuti tiapatse, tiyerekeze chimanga, ndiye kuti kumbali inaya akanakhala ngati aperewedwa. Mmodzi mwa anthu amene apindula ndi thandizo lochokera ku bungweli, a Babiton Kandiero, anayamikira kwambiri thandizoli. Ngokuthokoza kuona kuti kubwera kwa bungwe la Oxfam ataona ngati yabwera mu nthawi yoyenerera, ndipo kuthokoza kuti thandizo ichi chafika mwene kuti chitithandiza. Ndalama zinthu zochulukira zonena kuti mapulani athu tonena tigula zakudya komanso zovala za ana asukulu, ndipo ndiso zambiri ndiwo. Gawo lopereka ndalamazi likudza kutsatira gawo loyamba limene linakhazikitsidwa mchaka cha 2025, ndipo pali chiyembekezo choti anthuwa alandiranso ndalama zina mwezi wa Februwale chaka chino. KuLilongwe, bungwe lina lapereka katundu wosiyanasiyana ku sukulu ya pulaimali ya Bwemba. Katunduyu ndi wa ndalama pafupifupi 40 million kwacha. Rebecca Chimjeka Matemba ali ndi zambiri mu lipoti ili. Katunduyu waperekedwa ndi cholinga cholimbikitsa maphunziro komanso kulimbikitsa mgwirizano pakati pa mayiko a China ndi Malawi. Katundu imene waperekedwayo kuphatikizapo matebulo, mipando ya ophunzirira, makabati osungiramo mafayilo, makompyuta, malaptopu komanso maprinta, zomwe zikuyembekezeka kuthandiza makamaka ana asukulu akayandikira kulemba mayeso. Kulankhula pamwambowu, mlangizi wa kazembe wa China kuno ku Malawi, Zhang Chufa, anati maphunziro ndi maziko ofunikira kwambiri pa chitukuko cha dziko komanso ndi gawo lofunikira kulimbitsa ubale pakati pa mayiko awiriwa. Ndipo president wa Jiujiu Charity Association, Ziang Anshia, ati bungwe lawo ladzipereka kuti lithandize masukulu muno mu Africa kuphatikizanso Malawi. Ndipo wapa mpando wa Grand Business Park, Ma Zhanjiang, anati ntchitoyi yayenda bwino chifukwa aliyense anatengapo mbali. Ndipo m'mawu ake, mkulu wa zamaphunziro mu mzinda wa Lilongwe, Alexina Mtingwi, anayamikira bungwe la chifundo la ku China chifukwa chothandiza boma pa nkhani yofuna kupititsa maphunziro patsogolo. Masukulu ambiri analibe zipangizo ngati zimenezi, so tikamakonzekera mayeso athu apapa, ndizoti zinthu zizitithandizira kuti mayeso athu ayende bwino, komanso ntchito zapanopa zofuna makompyuta, maprinta ziyendanso bwino. Ndipo aphunzitsi pa sukulu ya Bwemba anafotokoza kuti katundu amene waperekedwayi ndi ofunika kwambiri. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane, nayinso mitu yake. Malawi Electoral Commission, MEC, yakana kusamutsa likulu lake ku Lilongwe kubwerera ku Blantyre monga momwe mtsogoleri wa dziko lino a Peter Mutharika analamulira. Mbali zokhudzidwa pa nkhani ya zotsalira zochokera ku ethanol zimene Press Cane imataya mosasamala m'boma la Chikwawa zayimitsa kaye m'bindikiro. Ndipo mu nkhani zina, Times yapeza kuti anthu ali pa chiopsezo cha matenda kamba kakusowekera kwa ukhondo m'misika ya mu mzinda wa Blantyre. Munali ndine Thabi Kamwangala Mwenifumbo.